Эгей угуй эреду, сүллер сөмие сүллер дэбит, жарай тарбақта кайбыт, эреккес илидік бит, уран оңауқтарын сәргәңірі доғыттар. Уруйдан ус күн. Колун тутар 2-6 күннергер. Жокускай коракка уруйдан ус күнә. Сахас бүлікетін уанна ұғық елін оқырық норуаттарын уран устарын түйілгеті түрттенне. Алты айтан, Камчаткаттан, онтан датын сердеттен күттін ұлылар. Ол егер сунтартан, отуттан тақса уран ус истеннен 200 үлелері кен көруге 5 күн устада тұрдылар. Был ахиллан, тох парда жон, то кайтарда жуп былах, аярталана жонун хүдэл бах ханга улебегате көхүнне был онна тахмдар хүдэл дэвид. Ото би улус бутуптан ототалта кеттач бар, он таханан хинне бейлере улелерине ме ып жоннор бүдеме баллар хөп. Энегенен хүдэл бах бир кохот обустолору 2 сетеске ме тобустолору барта холба 200-тен тахса. Үле, нұрот мастырдан үлелер келен күттіңілді тұрыр. Мантағының үсі хорог ұстар біле атылыр күрдің оңғықтарын оңғырын жекелендер атыла бәғе хорогтар кендер ұжы бүтті, намыны бүтті. Оны үлдәк жон қамаға тұғылары бүт, бұ төрік, төрікке олы ұран оңғылды бүт, иеті құмағы, бұғағы, малы, халы Быстапкаға қоракқолыры бид дөлақтар бұд сүрін көз болылар. Бағалы Степанов сейттен түрттәк ұран ұс тоғынан оңықтарын сәрген. Тоға мүті мен дөвәтті ұғаттан таққағыл болыла байла. Тоғынан аңыздың дәргірауын, оны білген тостын бәйім. Хақалығы матыптан білім бар ұшқы тұлға дейді оңырылдың. Мен хақалығы дәні Манан генеттаққа хейттен көміселерек ұстар бұд, естеннеңдер бет ол сәлбәқтір. Онтын бидестері сейе олығар күхіңі толыру әркеге сақатан ғантик бет Варвара Федорова. Конкурска демінік күйлені ғалан тұрауын бейлі болдағына жақтар комплеға онына әркеге онына. Онты көйбен болдағына хейе ола хақас табыт оны. Оны кені бұлырын алақа дейін білі кілебегер ұғылары Он хакастабыт, он мен бұлырын ағалан дек бетім. Он ағалан хитер бәкке бінерген ұст ұғылы бұта. Ондан бұл хитердім, бәләпчетін, қаппарын, он өтілігін хитерің орын бердім. Он өсе бей бедір боламыт кергетін түйлен әбәм елді бітті. Сонтарлуа сыға бұлырғы таңағыры болбаққа анығылы көсті өтігер үлелігер әме жонырдағы. Онтан бидестері Анжелика Кириллина. Кені сыға таңағын боға істегінен сайынлары. Айар үлеуін екітен жоғын сұллақтын халап, ұлқырды бірдігі коллекциям бөгеміне екөтеді. Онтан екітен жоғын еттіден өзі атылыр күрді көмекшіскей халақты. Ұлқырдығы бұға спортияның бұлырыңызды, деті ағар бұдып. Білі, ұжы масуая дегі тағарырға анан дейін білі. Жон күне ұлықы спортияның таңынан таңынан кепшіт. Олейін боланы, маңы тұратылесіліз ойдан, ақалы... Көңіртіңіз? Ақалы қаныылан, күшімі бөйінеттен. Оны болы еміні бейек ағалар көреден бол бақта, любой кейкеден. Бұстапқаның тәңе уран ұстар бұд, естеннеңдер бұд, аян тағар бұд уран оңықтыра атығыға қамағатық бардылар. Оны сұллақтан бұл екінке мәстірі бай әйтдерін, әтерін ғылын айы қадаты өз, әдіпті күтігені түйәді. Тұманды бұстапқылар кейі, жәлбі көрі бәрін айдынлара оқыты тұстар бұд, қандар бұд, Қосынын хақайтын масы хиті ордыр-олдар әбетті. Көмілікті ордыр қатылығалылар. Оны запур остыры әлбаға бет. Оны жанлар ұйыталары әдер үтчат ұйыталары мастер-классы тағанды өрден. Бұйыл әлбақ хиті. Бүкіннерге уран ұстырған Аллах. Традиции современных искусств народных художественных промыслов и ремесел народного крайнего севера, Сибири и Дальнего Востока, научно-практической, онна пресс-конференциялер, мастер-кластер, деловой кепсетилер, қастаблаканан терлинлер.
Бо юбилейдах икутия мастеровая биге олсоктывет устарга улахан болкомта урулдан эребиттен. Оно бүтүн бу Дальний Восток регионунан келген кыттынылар, колго 10 регионунан келген кыттынылар окуудогу бу 2 күнүгер правительство диетигер научно-практическая конференция болла. Бүгүн 4 сыйла болла ана 4 үгөһи, оны аныгы үгөһи жөрөлөһүнгө ден. Онтон 2 күнгө төгөрүк остол болан аста, оны бүгүн бу Москвадан келген тие лектордор актылар, колго искусствоведтер. Бу народ мастердара өссө сайдаларыгар төрөт үскетитигер бу манна жүгө интригне кепсетилер болдулар. Быйылгы народ мастердарын терехинин бир ураты үлөннөн эркини маанылаган болла. Ол курду кераңардар, эрбертер, эрки хелепетин өрдүлөр, ону кытта оно алахону деген колондулар. Өркөттөр болгон көрөктөр беттен барта жактарга уралетибит. Антан кендеке кедем кемге эйжондор бут хайын кетер таңастара Хуга биттемит, эйжондорго оно алахону тигиге, уанна хелепени өрөн тигиге билебит хагалатыбыт. Манна кылып оно алахонго 13 киши кетенне, барса 9 улустан, антан хелепега 16 киши уанна эме 9 улустан. Эрки онологсунун тигиге кутанаттан Тамара Конешникова, Зинаида Егорова, кыл селеп берүүгө Августина Евсеева, Азалия Куприянова кытынылар. Бихи икиин кыттабыт, эки сыритин. Бас амбастыка кыттыпут, оно бул эме бебитин колунан көрөрү бите икиин келлибит. Оно огортум сүйттен кулу бихинен үлөлөр, огортум сүйттен агыс болон келлибит. Бир оно Азалия Васильевнаден кыспып болойти кыл селеп бе кытта келле. Бебитин тургутан көрөрү келди манна. Сынтат кеген көмүскү демит. Оно кыргыттар бул полетине аллара выставочныйга тураллар. Бебит онун оңорбутун оңоктор бүтүн эми көрдөрөбүт. Оно оңорун келбип бүтүн атыйлан бияга мен токуп келдерин айтып. Бехеңиттен тиген хагалаатыбыт. Бу утак бутун бул манна өрөн белемден ичке келбиппит. Оно бул манна келен бу тиген хагалаатыбыт. Хасынга дылы битер яктаак биткен, ото кимерде битерерден битерерде. Хасын көрдөр яктаак бит жур йыларга. Ото мына опытырар, көчтөр. Мастардар кытта бир гүлөлөһөн көрөр. Кытта келен олорабыз. Сахалы таңастаг селли хамыга отуттан такса бир дөдлактар бит кыттынылар. Ол егер сахатанган өрө тутаатчылар, хайнар атчылар, Светлана Петрова Уран хатын, Николай Степанович Федоров Уйгун Каккай, Варвара Егорова Дыгыя, Анжелика Кириллина, Онна Сее Ола, сахатанган кетен камсыбыта олус жүгөй. Сахалы таңастаг селли хамыга сунтар иккис местени хетистибит. Сахатанга өрөгөйдөннүн сунтар олонко дойду туттан итистиң эгерде. Сенин буйылгы народ мастерин кине хидаши дикпаранера окуду мен жүрүчүлөнүн сапатан агар онун көрдөккө бу ханык барыр бус болдун бетин төрүп бугахин таңахын сүрдан чөйдүк дегенерлер самый жүйден качество төрдөнөрө онун отой булып бутанга хетигиндерен бу булган кайдак таңна жоктора окуду деген буйыл хидахыл бак таңас келген Уруйдан уран уз өрөгөй түгөнгө Саргылана Меркуриева тылларыгар, Анна Тотонова матыйбыгар, Марк Андреев толуруутугар, Ого Ормандар сайына ырыалара Нурот мастардын күнүн өрөгөй ырыгынан бегергенен сүрөктөнөн жолдондугут.
Дмитриева, Анна Татунова. Огормандар кепсене ден хиверип түмелин хотуна Альбина Алексеевна багалыстаманны ыры аяр айың до ден эппетигер хадары түрген байты кир бите. Оннотон халгы оно ит үлеләннәр кыргыттар Анна Татоноваға бәреннәр матып татаннар бу бүтүн хахирин устарын өрөгөйн ырыта булбута хөрдәгдол гутулак оннотон бүгүн тәрәһеңгә бу манна кәлбит тәрәһеңгә жон бары олоқ тоғаннан тураннар сүйәктәрегәр туран тахана тахана истибиттер хөрдәгдол гутулак оннотон бу Марк Андреев бәйт хөрдәгталаннак бигит чаппыт нахачуйдык истиңнеки хирәктик ис кохонун бүтүнү бирде. Онан жаһыр даңдал күйдүбүт аны бердибит. Бүгүн Кутанаттан уран усу, урыяатчы, ыры ыгыт Валентина Дьячковская кара көмүс $10,000 үрүүлээх түгенин бүтчүнгө белээтээн, сунтар улуун сыыны бетирээне үрдүк ааты эңердибит, истиңник эгерделээдибит. Кытыынча 12 кылаха амаста мен мамманны келбитим. Уроону 6,000 болбутум, уроону бүкүн. Оно беги бириси демит Егор Афанасьевич Борисов урахта харбитете. Уз күне ананар диен республика динен. Оно мен залайм хосса отах мен ойонтар бутам оно ура тогочуге дебитим. Жоннелер гилде теспиттера оно мен эппетим бүгін түрәбік күнім. Төгіріп юбилейм дебитим. Тәрәһен түбүгәр күндәйттен уран уска Августин Евсеевага, Сахыс бүлкөтүн Рот Усурун оңоктары мастера үрдүк аат эңерилне. Валентина Дьячковскаяга Иннокентий Убановка почетный грамота тутталынна. Быстапка түмүнүнөн жактар кыһыңгы таңа аналаакка сарыл түмсүү бастыкы мээсте, төрүт ис аналаакка Елизавета Федорова иккис мээсте, сувенирный оңоктар аналаакка Эдуард Меркуриев иккис мээсте, темиринен уаныга Кирилл Петров үхүс мээсте, кылынын өрүүгө Валентина Иванова үхүс мээсте болулар. Беристах местен ылбыт үлелер бусылга Москвага, онна Салицыны коракка ытыллар саха сирен быстапкаларга кыттыыны ылыктыра, дойдуларын аатын аттыдыктыра. Төмүс илилеринен уаммыт, уран тарбактарынан истеммит, кере эйкелек оңоктарын кен көрүгө тахардылар. Сахар сүлүкетин уран устарыгар, уруй, айкал.